Aijja 22 tarík Disembor 2016, bicíbbaror hóbor. Miru Azmi, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan Press Network News ottu hóboror tofsil. Giyé dé háilla Mongdur mazé midiyar guruf aiccé dé ibá hoçé hoçé giyé dé yián zana giyé. Mongdur mazé yar agottú furiyaré hótom gorí nofaré dé héndilla Rohingyar gór ókkolóre ehón báñgi báñgi hótom gorér Nega Assom fulic ókkolé. Rajnogor elakar mazé uggúa Rohingya masum goru soraité giyé dé eçé mariyaré lac gorí félaiyé Mogor fuainde. Dui din age Mongdu Bositongor mazé Bormar militari jeneral Min Aung Hlaing aiyaré ki goijjé dé yián zana giyé. Arkan Press Network News ottu hóboror húlasa. Arkanor mazé Mongdu Bositong Rasidong zaga inor mazé 9 Oktoboror lóti Rohingya ókkolóre Borma gormentor militari ókkolé zulum gorédde yián duniyar muntu aái baade Borma gormentor uore kissú duniyaiye mamala eçé ki óiye dé yián saibálla midiya ókkolór defaçáibolla bicí kucíc gorédde woktót Borma gormene ar uggúa plan gorí tará hodún midiya zibá teruwa midiya loiyaré uggúa guruf banaiyaré Arkanor mazé foóñsaiye. Zeçé giyé dé háilla foila cúrur mazé ítara Mongdut Reukua nair mazé ziyán Raika ofis asé, hedkuatar, híyanor mazé góillil, góli baade kissú manúic ókkolóre ítara buzáiye ar tarár híin manúic ókkolé fúinne zeçé ehón foijjonto híyanor mazé ki óiye dé yián fakka gorí zana noza. Kissú Rohingya ókkoló házir óiye zeçé yar agottú zendilla Borma gormentottú honó uggúa cis aiyédde óile fúañti fúañti agottú hodún manúic ókkol banai raké, héndilla óiye buliyaré Rohingya ókkolé mehsús gorér. Yá baade ítara Mongdur uttore foila cúrut Hawar bilor mazé, yá baade Naisapurur hát goijjá fara ziyánore Parampang hoó, yá baade Nokpura, Bolibazar, Borgozibil zaga inor mazé giyé, giyé dé woktór mazé kissú Rohingya ókkolé taráre nizor sáñte óiye dé zulum iín hoiyé. Yá baade Borma gormentor ziín niki luncúra ókkol asé, hítara hítararé mek gorí loiyé dé híyanolla buliyaré ehón foijjonto becá bicí dhorar. Ziín yar age héndilla honó komicon giyé dé óile Rohingya ókkolé kissú nizor sáñte soledde zulumoré buzáibolla buliyaré kucíc goijjé, héndilla ebar mazéyó becá bicí buzáiye dé yián zana giyé. Híya baade yó ítara zebar agottú luncúra ókkolé uggúa Rohingya ókkolóre zagattú lori zaibólla buliyaré dómki di endilla loraiyaré agottú lóti giya goijjíl. Ziyánolla Rohingya ókkol buzí faijjé dé, ehón añáráre gotá háilla etúnor thaimor mazé tollana endilla gorí loraiyé dé ziyánolla ze komicon ókkol aiyér, midiya ókkol aiyér, ítarallói taallukat ói nofaribólla hén hoiyaré baade buzí faijjé. Giyé dé háilla Rasidongor elaka, ziyánore Serengga fara hoó, fara híyanor uggúa Rohingya masum goru soraidde giyé dé woktór mazé Mogor fuainde lot faiyé, zeçé honó kosúri sára uggúa masumoré dhoóñr zulum goijjé dé héndilla niki andaz goríyaré mariyaré dat dat báñgi félaiyé, zeçé base ne nobase endilla hálot ói giyé goi. Ar ze gura fuawa kosúri goillé hottór kosúri goríbou, bilkúl ehón kosúrir honó hotá noó, ziyán sirif Rohingya óile óiye hítarattú hóton gorón moksód buliyaré masum zibáre maijjé híbar lacoré fai baade, híbar zokmi hálotot fai baade Rohingya ókkolé sirif ítara añára Rohingya ókkolóre maron moksód, eçé gura de bura maiyafuain tarár honó wojá nái dé híyan zana giyé buliyaré Rasidongottú báiyainde zanaiyé. 9 Oktoboror lótiyaré Borma gormentor militari ókkolé ar ziín fulic lunthíng asé, Nega Assom zetará asé, beggúlune Rohingya ókkolóre moksód banaiyé thaim ibár mazé saf gorí, zulum gorí ítararé duniyattú háñze félaibólla, zeén hítarar sáhara ókkol accíl, iínoré furai di furai félaiyé, janoré furai di hótom goijjé, maiyafuain ókkolór ijjotoré furai félaiyé, gurafuain ókkol meçir tole ói giyé goi, bura manúic ókkol dorbodor ói giyé goi. Híya baade yó ehón foijjonto cúçi node. Yar age nizottú kissú mehénnot gorá foijjé, oin dórai di diya foijjé, ar bout mehénnot gorá foijjé. Ehón honó mehénnot sára sirif zar gór taré báñgiyaré nizor nuksan nizottú gorá far diyan Rohingya ókkolór gór aijjó foijjonto Arkanor mazé baki asé, hás gorí ehónor woktór mazé endilla noiya noiya plan ókkol loi sarangot nái buli hoiyaré endila gór ókkol fottí din fara ókkolóttu hótom gorér. Héndila giyói de háilla Mongdúr uttoradde doine 150-or uore ek dinor mazé Ruáingar gór báñgi felaiyé de yián zana giyé. Héçe bútore Mongdúr doine Hoijjabil hóde fara yiánottú yó baiccán giyói de háilla báñgi felaiyé. Ar ze manúic ókkolór gór báinge kessú maincór nam Soiyodulla, Rocidulla, Amirulla, Cúnamiya, Kalam, Mason, héndila aró becá-becí báiyain ókkol asé. Ze manúicor gór ókkol báñgi felaiyé, manúic ín ehón bicí behálotor mazé asé, farar mazé ó manúic ín ze maincé woktór muhtáj accíl, e hottó háile aró dui hottó hána hái nofaittó, honór dhílla zindigi guzara gorédde, góror tole buli hoiyaré ekkán sáhara accíl, yiáno mithai felaiyé buliyaré becá-becí perecanor sáñte zanaiyé. Yiánolla tamám duniyait asé de Ruáingga ókkolóre tará héyal zeddúr gorí fare, eddúr goríbolla buliyaré dorhás goijjé. Aijja dui din lóti aiyé de Arkanor mazé Mongdú Busidongor mazé Bormar military general Min Aung Hlaing accíl. Aái baade Ruáingga ókkol becá-becí toropor mazé accíl. Min Aung Hlaing ba zalim ókkolór baccá arekbar Mongdúr mazé kiyólla aiccé hén hoiyaré. Ar Busidongor mazé dhor accíl, Busidongot kiyólla aiccé hén hoi. Foila cúrut 9 October lóti zedún Bormar mazé thana sera ókkol asé, híya baade yó military ókkol noiya ziín niki Ruáingga ókkolóre zulúm goríbolla aiccé, hítara ehón foijjonto asé, ze tarare noiya gorí arekbar tarár tanhá ar hítarar ham, ar hítara gorédde ham yáttu aró bec gorí keéngorí gorá foribóu, héndila ehón duniyar nozoror mazé kissú kissú Ruáingga ókkolór awas ókkol hár kunar mazé foóñsi baade, iín beggúlun eddhíkka rakí tuáñrár moksódor mazé tuáñra jari tágo, tuáñrár moksód tuáñra bano hén hoiyaré taráre kissú Ruáingga ókkolór hélaf ódede uskai dibolla aiccé de yián Ruáingga ókkolé zani faijjé. Héndila Busidongor mazé aái baade, Busidongor mazé zedún thana sera ókkol asé, beggúnoré loiyaré mitin goijjé. Yá baade Mongdúr mazé, Mongdúr head quarter ziyán thana cók asé, thana cókot aái baade yó héndila tamám thana sera ókkolór boro ókkol loiyaré mitin goijjé de yián zana giyé. Híya baade ehón arókkan ziyán Ruáingga ókkolór zominor mazé thairánsa ókkolóre gór bañdí diya forer hén hoi aró háttán foijjonto fara muúntu aníyaré Ruáingga ókkolór bútore bútore gólai dibou hoiyaré hoiyé de yiánor mazé Ruáingga ókkol bicí dhorár. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.